Ӟечбуресь! Эфирын таиз нунал понна валтӥсь иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Вахрушева. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв журналистъёсты пресс-конференцие люказ. Элькунлэн ар ӵоже улон-вылонэзлы но ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Яр но Юкаменск ёросъёсысь трос нылпиё семьяос доры но школаосы вуылӥз. Буш киынэз, кузьымъёсын. Ортчись ар узыр луиз Брангуртысь песянайёс понна, нош валтӥсез соос понна инвожо толэзе вань вӧсяськисьёслы ӧсъёссэ усьтӥз выль черксы. Туннэ Россилэн президентэз Владимир Путин бадӟым пресс-конференция ортчытӥз. Кунмылэн кивалтӥсез понна иворчиосын таиз пумиськонэз 12-тӥез вал ни. Отчы 1500 пала журналистъёс люкаськизы. Ӵошатон понна, 2001 арын нырысетӥ пресс-конференцие азьмуртэн вераськонэ 500 мурт пыриськиз вал. Валтӥсь интыын кунлэн улон-вылонэныз герӟаськем юанъёс вал. Со экономика, политика, мерлыко удыс но мукет. Кылсярысь, экономика сярысь веракуз президент пусйиз: кылем арын кунлэн валовой продуктэз 3,7 процентлы усиз вал ке, таяз арын 0,5 процентлы. Шуркынмон толэзе ВВП будӥз. Кунлэн кивалтӥсез чакламъя, со будон но инфляцилэн лябӟемез нырысь ик герӟаськемын куд-ог удысъёслэн, соос пӧлын гурт удыслэн но кужмояменызы. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но журналистъёсты пресс-конференцие люказ. Сяме пыӵам вераськонын Элькунлэн ар ӵоже улон-вылонэзлы но ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. 2015-тӥ арен ӵошатыса, азьпала вамыш лэсьтӥм, шуиз Элькунлэн кивалтӥсез. Ваньбур 470 миллиард манет тыр келямын, мувӧй 10 миллион тонна кыскемын. Гурт удыс 64 миллиард манетлы продукция поттӥз. Нырысьсэ улосысь сюрес фонд 8 миллиард манет люкаськиз. Отысь 2 миллиардэз федерал коньдон. Элькунлэн тӧроезлэн верамезъя, матысь дыре бадӟым саклык висъяськоз шаерамы школаос лэсьтонлы. 2025-тӥ арозь 30 выль дышетсконниос ӝутэмын луоз, 10-эз Ижкарын. Можга ёросысь Горняк гуртын чагыр эстӥськонлэн ӝуам бервылъёсыныз ӝокаса кык мурт улонысь кошкиз. Нырысь валысь чакламъёсъя, соослэн юртысьтызы ӵын кошкон гумызы сузямтэ вылэм. Шуэрес учыръя мугъёс эскерисько на. Удмуртиын туэ газ ӝуам бервылъёслэсь тямыс мурт улонысь кошкиз ни. Валтӥсь мугъёс — со сузямтэм вентиляциос, йӧэн тырмем ӵын кошкон муръёос. Соин валче сурым корка пушкы люкаське, ӧнерчиос индыло. Сыӵе учыръёслэсь утиськон вылысь газ службаослы ужасьёслы дырыз дыръя вазиськоно. Ӵемысь луэ озьы но: эскерыны лыктэм ӧнерчиос газ оборудование доры пырыны уг быгато. Выль ар праздникъёсы спирто суретъёсын вузкаронэз алоно. Сыӵе ӵектон удмурт парламентын чузъяськиз. Депутатъёслэн чакламзыя, таӵе ужрадлэн кулэлыкез герӟаськемын кышкыт учыръёсын, куке юон адямиосты быронэ вуттэ. Соин валче Иркутск улосын шуэрес югдур ялэмын. Удмуртиысь Кун Кенеш Приволжск федерал округысь кат кылдытӥсьёслэн кенешсылы кичӧлтонэн вазиськыны чакла. Спирто суретъёсын вузкаронъя куронъёсты чурытгес карон ласянь. Соос пӧлын урамъёсты спирто суретъёсты вузанъя тӥрлык пуктылонэз алон. Уйпал ёросъёсысь приёмной семьяосын будӥсь пиналъёс Кун Кенешлэн тӧроезлэн Владимир Невоструевлэн киысьтыз Выль ар кузьымъёс басьтӥзы. Удмурт парламентлэн тӧроез Яр но Юкаменск ёросъёсысь трос нылпиё семьяосы но школаосы вуылӥз. Пыр-почгес Юргис Алексеевлэн ивортоназ. Владимир Невоструев нырысь ик Яр посёлокысь Владыкинъёс доры вуылӥз. Кык ар талэсь азьвыл семьяын куиньмоос вордскизы. Егит семьялы квартира басьтыны 1 миллион манет коньдон висъямын вал. Кун Кенешлэн тӧроез квартиразэс учкиз, покчиосты ческыт кузьымъёсын шумпоттӥз. Ярысь мукетыз семья приёмной нылпиосты будэтэ. Пагинъёслэн асьсэлэн куинь пиналъёссы, со сяна кузпалъёс витьсэ вордыны басьтӥзы на. Одӥг ныл басьтыны без кулэ, соос куинь штук атын. Думать, милем трос думать ум ни кары, куинь да куинь басьтон, какая. Сузэръёс вал-а? Да. Ну вот, кык сузэръёс и одӥг братсы. Давай, мар, соос разделить ум кары. Будозы, кызьы одӥгзэ кельтод, мукетсэ нокин но кельтод, басьтӥм. Вылӥ кивалтӥсез чидатэк витиллям Яр ёросысь Укан школаын но. Владимир Невоструев ӵапак Выль ар празднике шедиз. Пиналъёсын ӵош шулдыръяськиз, усто дышетскисьёсыз кузьымъёсын пусйиз. Праздник бере Кун Кенешлэн тӧроез дышетӥсьёсын пумиськиз. Соос ас удысазы югдурен тунсыкъяськизы, школае выльдӥськонъёс пыӵатонэн герӟаськем сюлмаськонъёссэс шараязы. Туннэ вань ещё различие городской школаосын и сельский школаосын, со ик интернет шуом. наверное, тоже гуртъёсын должен луыны и скоростной интернет, и местаос, шедьскон интыос умоесь должен луыны, шуныт должен луыны. Соин ик кулэ ещё трос лэсьтыны. Яр ёрос бере пумиськонъёс азьланьтӥськизы Юкаменск ёросын. Эртем гуртысь Кутявинъёслэн куать нылпиоссы, отысь куинез приёмной. Гуртын ужан инты ӧвӧл, гурт предприятие куашказ. Соин ик кузпалъёс асьсэ понна ужаны кутскизы. Трос пудо вордо, нош толалтэ гынсапег гындыса коньдон потто. Мынам деревняын участок лэсьтыны кутскылӥзы, потому что тоже, ну, лигитьёслы добыть коньдон кулэ, пиналъёслы будэтоно. Аналскизы участок лэсьтэмысь, потому что со секыт, и ми тӥни каллен лэсьтӥськом на. Тӥни со 20 арскын кӧня пӧраме лэсьтӥм ни, каждый нунал ми лэсьтӥськом сое. Сӥзьылысен апрельозь. Владимир Невоструев озьы ик кожаз Палагай гуртысь сизьым нылпи будэтӥсь Поздеевъёс доры но. Матэктӥсь Выль арен ӟечкылаз, нылпиослы кузьымъёс сётӥз, нош анай-атайёслы тау каремзэ вераз. Соос юн благородной уж лэсьто. Туннэ пиналъёс, кудъёсыз уло детский домъёсын, соос кыӵе ке но вниманиен обделить каремын. Хоть отын и воспитательёссы умоесь, шуом, и интыез, кытын соос уло, улон интызы тоже умой. Но всё равно кыӵе ке но маке но уг тырмы. А куке соос семьяын ӵошен воспитываться карисько, отын большегес, наверно, соослы и анайзы, атайзы, приёмной анайзы, атайзы внимание уделять каре. Владимир Невоструевлэн уйпал ёросъёсы вуылонэз йылпумъяськиз Юкаменск ёросысь Палагай школаын. Куазь ӟырт кезьыт ке но возиськиз, ваньмыз ик пиналъёс дышетсконние люкаськемын вал. Выль ар кузьымъёс, чебересь сӥзёнъёс, праздник кулэезъя ӧръяськиз. Георгий Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кулэ-а нылпилы Выль ар шулдыръяськонъёс, косоно-а сое кылбур вераны? Анай-атайёслы сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктон сётӥз психолог. Ижкарысь удмурт нылпиос понна Выль ар праздник ортчиз. Мылкыд карисьёс туж трос ӧз люкаське, но нылпиос шумпотыса шулдыръяськизы. Нош анай-атайёс асьсэлы кулэ луись валэктонъёс басьтӥзы. Ижкарысь удмурт нылпиос понна Выль ар шулдыръяськон кыкетӥзэ ортче. Кутскон сётэмын вал валля арын, Удмурт нылкышно кенеш кичӧлтэмен. Туэ выльысь ӟеч мылкыдын Ижкарысь удмурт кылын вераськыны быгатӥсь пиналъёс анай-атайёсынызы ӵош чеберъям кыз котыре люкаськизы. Со туж кулэ тани нылыя но, мон учкисько, соос ведь тани асьмеос, малы кулэ удмурт кылын вераськон, асьмеос ведь ужын сомында дырмес быдтӥськом, тани пиналъёс нылпи садын, котькытын сыӵе ӟуч кылын соос вераськоно луо. Нош татын, мон малпасько, туж пайдаез, эшшо ик Тол Бабай удмурт сямен вераськиз ке, эшшо ик кузьымъёс вайиз ке. Тодматскемзы бӧрсьы пиналъёс дэмен Выль ар шудон но пӧрмытӥзы. Сейчас думаем, ведь пе клей да пук. Ёлкинъёс кык пиоссэс юри удмурт кыллы уг дышето. Соос анай кылынызы семья куспазы верасько. Выль арлы дасяськон семьязы ӟеч сямлы пӧрмиз ини. Ма кызьы, соослэн фамилизы но Выль арлы тупа — Ёлкин. Вож кызэз чеберъян — семья йылол. Кызмес ваньмы ӵош пуктӥм, туж возьмало вал ни пуктэммес, чеберъяммы тоже ӵош, гирляндаосыз уен-нуналын вузиськом ми. А шудонъёссэс тани кылем арын лэсьтэм шудонъёссы ошылэмын, валлян арын лэсьтэм шудонъёссы, вань-а тодма шудонъёссы, куанэ тазэ но, тазэ но ошом шуса кылле. Нош мар со нылпиос понна Выль ар, кызьы дасяськоно семьяын праздниклы, та но мукет юанъёслы валэктонъёс сётӥз анай-атайёслы психолог Ольга Смирнова. Милям туж бадӟым мылкыдмы, пиналмы табуретка вылэ султыса мед кылбур лыдӟоз. Ӵем дыръя трос анайёс-атайёс сыӵе, ну, кызьы ай мон шуысал, пиналлы, может быть, со умой но ӧвӧл. Нылпиез кылбур но вераны, маскаръяськон дӥськут но дӥсяны кужмысь косоно ӧвӧл, шуэ психолог. Нош Выль арлы кылбур дышетон шуген мынэ ке, пуштроссэ суредано, соку уж вырӟоз. Пиналлы юрттыны кулэ, мед со валалоз, кыӵе умой со нунал, кудзэ ми возьмаськом. Туж пичи нылпилы валаны шуг-а, озьы ведь, мар со сыӵе, но чебер шудонъёс, киын мае ке йӧтылэм, кыӵе ке даже зынъёс, ещё мар ке но, ваньзэ сое нылпи ас йыраз бергатоз, и сэрезэ со каллен-каллен, арысь аре тросгес но тросгес люкаськоз, люкаськоз но, солэн йыраз кылдоз, что со вот озьы аръёс ортчо. Тынад семьяд умой, тынад ваньмыз гань-гань. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчись ар узыр луиз Брангуртысь песянайёс понна. Соос вуылӥзы Муское, Саратове, Нижний Новгородэ, озьы ик Финляндие. Нош валтӥсь ужрадзы ортчиз инвожо толэзе. Вань вӧсяськисьёслы ӧсъёссэ усьтӥз выль черксы. Кыӵе мылкыдын песянайёс дасясько келяны вуж арез но пумитаны выльзэ, таяз адӟытонамы. Ой, Ольга Николаевна напугала. Сыӵе пе вылӥын пе. Кабзэ вылӥын ӧвӧл ведь. Вылӥынгес ини, потому что солэн улаз но вал, али ӧвӧл ни улаз. Брангуртысь песянайёс Выль арлы дасясько. Нюлэскысь кызэз коралтӥд ке, штраф сётозы, шуэ Галина Конева. Песянайёс корка пушсэз кыз вайёсын шулдыртыны малпазы. Тани, тани, тани та чебер, тани, тани та чебер, тани. Таизэ басьтом и таиз тани чебер, и со. Выль арлы корка пушез котьку но вож кызэн чеберъяськом вал, шуо песянайёс. Кызлы зын омырез чылкытгес пе каре. Куинь вайёслэсь пичи гинэ пуштрес кыз пӧрмытӥзы. Чеберъянлы 70-тӥ аръёсысь шудонъёс мынозы. Соосты Галина Конева нылпиосыз пичиесь дыръя басьтӥз вал али. Мон но огнам ӧвӧл али, вань яратон эшъёсы. Нош кызэз чеберъян азьын корка пушез утялтоно, гур буяно. Вунэтоно ӧвӧл кузьымъёс сярысь. Песянайёсын керттэм удмурт пужыосын носкиос но пӧзьыос Выль ар кузьымъёслы дась. Вашкала сямъёсъя, Выль ар уе песянайёс ӝӧк вылэ сылалэн нянь сукыри поно, сюсьтыл ӝуатыса кулэмъёсты буре ваё. Нош пельнянь кык-куинь нунал азьпалан лэсьто вал, ведралэсь ятыр пӧраськом вал, тодазы ваё песянайёс. Тон лэсьты тесто. Ага. Мука. Соль сейчас я тебе поставлю. А, поставила уже соль. Курегпуз вань. Курегпуз. Пельнянь вӧзын ик перепеч луоз. Удмуртъёслэн та пӧраськонъёссы тэт одӥг шулдыръяськон но уг ортчы. Доскаез басьтэ ни отысь, о, тазэ но можешь басьтыны. Но доска вылэ тыром дыр пельняньмес. Да, да. Пельняньёс одно ик лэсьтыло вал Выль ар сӥзёнъёсын. Кылсярысь, сылалтэм кубыстаен пельнянь Выль аре пӧраське. Пушказ нянен сюриз ке, быдэс ар кӧт тыр улод. Пызен пельнянь байлык арлы. Нош кампетэн пельнянь, валамон ини, шулдыр но ческыт улон кузьмалоз. Кампетэн пыре, Ева? Я. Тӥни, пичиоссы, тани таӵеоссы. Тросэн пыре. Зэмос Выль ар праздник песянайёс понна луэ Вуж Выль ар. Чапак соку соос ваньзы огазе люкасько, кырӟало, тодазы ваё эшшо одӥг кошкем арзэс. Нош таиз ар песянайёс понна ноку вунонтэм луоз. 20-тӥ инвожо пыраклы историе кылёз. Тужгес но валтӥсь малпанзы быдэсмиз, кудӥз доры соос ньыль ар мынӥзы. Черксы усьтӥськиз, ортчиз нырысетӥез служба. Песянайёс льӧль малпанзэс быдэстон вылысь быдэс Европаез котыртӥзы, оскытӥзы: сюлмысь малпанъёслы быдэсмыны арлыд уг люкеты. Выль арен! Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкаре та нуналъёсы кунысьтымы биатлонистъёс люкаськемын. Шаерамы «Ижевская винтовка» Россия ӵошатсконъёс мыно. Туннэ биатлонъя Демидов нимо комплексын куас сюрес вылэ воргоронъёс потӥзы. Воргоронъёс 20 иськемъем сюресэз нимаз бызьылӥзы. Шаермылэсь данзэ утизы куать спортсменъёс. Ижкарысь Александр Поварницын стартэ янатӥськемез бере потӥз, витетӥ луиз. «Ижкар винтовка», шуэ, калык куспо ӵошатсконъёсы потыны сюрес усьтыны юрттэ. Огъя вожвылъяськонэ туннэ 84 адями пыриськиз. Тужгес шаплыез луиз Тюменьысь Александр Логинов. Куазь кезьытскемлэн ӵошатсконлэсь радлыксэ кӧня ке воштоно луиз, пусъё радъясьёс. Ӵуказе куас сюрес вылэ потозы юниоръёс. Туннэлы ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, пайдаё ортчытэ соосты. Ӟеч луэ.